Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Flora Martínez, soy del área del Sistema de Gestión de Calidad. Hola, ¿qué tal? Soy Rebeca Reza, soy del área de Recursos Humanos y el día de hoy te voy a contar un poco de la historia de Topre Autoparts. A nivel corporativo, la empresa tiene más de 80 años. Es una empresa de origen japonés. De hecho, de ahí derivado su nombre, Topre, como bien lo conocen, sale de lo que es la palabra Tokio y prensas. Bueno, al acortarlas, pues sale el nombre de la organización. Y aquí, como tal, en San Juan del Río, pues tiene aproximadamente 9 años. Topre llega a San Juan del Río en el año 2012, pero inicia operaciones en octubre del 2013. Bien, los principales valores que nosotros actualmente estamos manteniendo es el tema de la igualdad, hablando de relaciones imparciales y equitativas, el tema de la responsabilidad al momento de cumplir con todas nuestras regulaciones y reglamentos, también el tema de el trabajo en equipo, que consideramos nosotros que es muy importante y sobre todo ahorita que se le está dando mucho ese poder de manera interna. Creo que es algo que como organización estamos mejorando y estamos tratando de llegar a un punto en donde ya haya una sinergia y un trabajo en equipo de todas las áreas. Y también nos basamos mucho en el cuidado ambiental. Ahorita estamos también buscando esa parte de la certificación de ISO 14001. Y algo más que nosotros nos basamos mucho en nuestros valores es el cuidado de los activos de la compañía. Eso es muy importante, ya que pues de ahí deriva toda la utilidad que se puede generar, y actualmente esos son los valores que actualmente nos rigen en la empresa. En Topre nuestros productos son el estampado, piezas metálicas que son los bodies o los chasis, y lo que son la parte de subensamble y soldadura. Bien, la principal fortaleza creo yo que es el creer en gente joven, en gente que probablemente no tiene la experiencia, pero que realmente Topre pues apuesta por ese nueva persona o por esa persona que probablemente sea la recién egresada o que no tenga los conocimientos que igual y se requieren para el área, pero que es una organización que te da esa oportunidad de ir creciendo y de ir aprendiendo sobre los mismos errores que igual y puedes cometer. Pero creo que la creencia en la juventud y en la gente joven, recién egresada, es lo que más ha impulsado a ir creciendo a la organización. Los productos que fabricamos se van a lo que son nuestros clientes o armadoras como Nissan, Honda y Toyota. Definitivamente creo que ha sido el impulso a nivel de la creación de empleos. Afortunadamente Topre ha sido una empresa que ha crecido muy rápido desde sus inicios. De hecho, esta planta ya cuenta con 3 expansiones. Entonces eso habla de la credibilidad que se tiene como proveedor ante nuestros clientes y sobre todo del desarrollo económico que está teniendo como tal la organización. Creemos que nos falta mucho y estamos trabajando ahora por darnos a conocer un poquito más en la sociedad, que nos ubiquen más como organización, pero creo que con estas expansiones ha sido un hincapié para el tema de la creación de nuevos empleos. El trabajo en equipo es algo que caracteriza a Topre, también la inclusión, como ya se comentaba, la parte de que se les da oportunidad a gente joven y el cuidado de activos y el medio ambiente. Actualmente Topre cuenta con certificaciones al ser industria automotriz en IATF 16949, lo que es CityPack para lo que es transporte, y en lo que es el distintivo ESR. Son nuestras principales certificaciones y estamos en busca de cuidado del medio ambiente a través de ISO 14001-2015. Bien, yo creo que el trabajar en conjunto con diferentes empresas, sobre todo, no nada más del parque al que nosotros pertenecemos, en donde está Canacintra,
sino involucrarnos en este tipo de actividades, por ejemplo, pues esta entrevista misma, ¿no? que nos impulsa a darnos a conocer, insisto, como organización, que nos apoyamos entre empresas mismas, que muchas veces se tienen ciertos beneficios que al ser miembro del grupo Canacintra, pues uno puede aprovechar como organización y apalancarse de ahí para darse a conocer y pues bueno, para desarrollar nuevas relaciones dentro del parque y con las demás organizaciones. Pues Topre quiere seguir creciendo, pero quiere ir de la mano con todos los empleados, seguir desarrollándolos, capacitándolos y pues posiblemente colocarse en algunos otros puntos estratégicos en el país. Estamos trabajando por darnos a conocer ante la sociedad y sobre todo porque nos ubiquen. Creemos que somos y estamos seguros que somos una empresa con mucha oportunidad de crecimiento, con mucha oportunidad de desarrollar el talento humano. Eso es fundamental para Topre, y es una empresa que realmente cree en el talento, o sea, cree en las oportunidades que la gente busca sin necesariamente tener la experiencia, pero que aquí se cree mucho en las personas, en los chicos que son recién egresados. También los invitaría a que formaran parte del proyecto que se trae ya para practicantes, ya que es una gran oportunidad para los chicos y chicas que puedan emplearse. En Topre somos y seguiremos siendo una de las empresas que desarrolla el talento joven.